Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Ҫак самант тӗлне Чӑваш Енре коронавируспа чирлӗ 19 ҫынна шута илнӗ. Ӗнер тӑхӑр ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Паян тата икӗ ҫыннӑн вирус пулнине тупса палӑртнӑ. Ӗнер чирленисенчен саккӑрӑшӗ Шупашкарти клиника центрӗнчен. Чир ҫаклатнисем халӗ пурте больницӑра. Паянхи куна республикӑра 795 ҫынна сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тепӗр хушу кӑларма палӑртать. Ҫакӑ вӑтам тата пӗчӗк услампа ӗҫлекенсене пырса тивет. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта усламҫӑсене пулӑшмалли йӗркене ҫирӗплетӗҫ унта. Кун ҫинчен паян республика ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ правительство ларӑвӗнче каларӗ. Халӗ вара ларура пӑхса тухнӑ ытти ыйтусем ҫинчен. Министрсен Кабинечӗн кун йӗркинчи тӗп ыйту иртнӗ ҫулхи бюджета пӗтӗмлетни пулчӗ. Пӗлтӗр республика хыснин тупӑшӗ малтанхи ҫултинчен 18% ытла пысӑкланнӑ. Вӑл 58 миллиард та 700 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Хамӑрӑн тупӑш 2,90 процент ӳссе 30 миллиард тенкӗ урлӑ каҫнӑ. Кунта налук пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл пухӑннӑ укҫа-тенкӗн 96 проценчӗпе танлашать. Раҫҫей хыснинчен тата федерацин тӗллевлӗ фончӗсенчен тавӑрса памалла мар куҫнӑ нухрат та хыснана пысӑклатма май панӑ. Ку тӗрев укҫи те пӗлтӗрхинчен пӗрре тулли те виҫҫӗвуннӑмӗш хут ытларах пысӑкланнӑ. Иртнӗ ҫул хыснаран 55 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Паллах, пысӑк пайӗ социаллӑ тытӑмсене культурӑна аталантарма кайнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне пулӑшма Чӑваш Ен хыснинчен иртнӗ ҫул 17 миллиард тенкӗ ытла куҫарнӑ. Сывлӑх сыхлавне 5 миллиард тенке яхӑн янӑ. Социаллӑ политика, физкультурӑпа спорт, нумай тытӑма аталантарма республика хыснинчен кӗмӗл уйӑрнӑ. Чӑваш Ен хыснинчи укҫа-тенке янӑ чухне Раҫҫей Президенчӗн хушӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама пӗлтӗр 15 миллиард тенкӗ кайнӑ пулсан, вунӑ миллиарчӗ республика хыснинчен. Коронавирус чирӗ ҫӗршыв экономикине те усахлаттарма пултарать. Раҫҫей правительствин комиссийӗ экономикӑн чи пысӑк тӑкак куракан тӑхӑр тытӑмне палӑртнӑ. Ӗҫлекенсене тата услама пулӑшасси паянхи лару-тӑрура ҫак ыйту питех те пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енре вӑтам тата пӗчӗк услампа ӗҫлекенсен хисепӗ сакӑр пинрен те каҫать. Вӗсенчен ҫичӗ пинӗ уйрӑм предпринимательсем. Халӑха турттарасси, апат-ҫимӗҫ хатӗрлесси, суту-илӳ тата ытти те. Ытларах усламҫӑсем ҫак енпе тимлеҫҫӗ. Республикӑри экономика аталанӑвӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑха кирлӗ таварпа тивӗҫтерекенсем тата пулӑшу кӳрекенсем ҫеҫ ултӑ миллиард тенкӗ таран шар кураҫҫӗ. Вӗсене федераци шайӗнчех пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑтам тата пӗчӗк услампа ӗҫлекенсем налук тӳлевӗсене ҫур ҫул таран кая юлса куҫарма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ пӗрре виҫҫӗ, пӗрре виҫҫӗ, пӗрре виҫҫӗ программӑпа килӗшӳллӗн пулса пырӗ. Парӑм пысӑккисене патшалӑх 67% субсиди парса пулӑшать. 33 процентне усламҫӑн хӑйӗн тӳлемелле. Енчен те вӑл ҫакна та тӑваймасан, асӑннӑ виҫене тӗп парӑм ҫине конвертацилеме пулать. Шӑпах ҫакна тӳлессине юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӑсма май пур. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултаракансен йышӗ тата та ӳсме пултарать. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, пая кӗрсе ҫурт хӑпартасси тата ытти те. Паян ҫак тытӑмсене те пулӑшу кирлӗ. Сыхлӑх йӗркине ҫирӗплетнӗ май халӑх турттаракан транспорт ӗҫӗнче те улшӑнусем пулчӗҫ. Районсемпе хуласене ҫыхӑнтаракан автобуссен шучӗ палӑрмаллах чакрӗ. Нумай маршрута вӑхӑтлӑх чарса лартнӑ. Хула ҫывӑхӗнчи пуйӑссем те сайрарах ҫӳреме пуҫларӗҫ, мӗншӗн тесессӗн пассажирсен йышӗ 45% чакнӑ. Пӑравуссен тӑтӑшлӑхӗ чакнине туйса халӑхра сӑмах-юмах та сарӑлчӗ. Шупашкартан районсемпе хуласене ҫӳрекен пуйӑссем чупма пӑрахаҫҫӗ-мӗн. Сад-пахчана чукун ҫулпа кайма хӑнӑхнӑ ҫынсене уйрӑмах хӑратса пӑрахрӗ ҫак хыпар. Анчах та вӑл тӗрӗс мар иккен. Чӑваш Енри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн ӗҫӗсене туса пыракан Владимир Осипов малашне те республикӑра пилӗк маршрутпа хулаҫум пуйӑсӗсем ҫӳрессе ҫирӗплетрӗ. Йӗркипе калас пулсан, акӑ вӗсем: Хусан-Канаш, Шупашкар-Канаш, Канаш-Ҫӗмӗрле, Канаш-Улатӑр тата Улатӑр Мордовири Красный Узел поселок. Асӑннӑ пуйӑссене ниепле те пӑрахӑҫлама юрамасть. Пӗрремӗшӗнчен, ҫуркунне, ҫулла-кӗркунне нумайӑшӗ вӗсемпе пахчана ҫӳрет. Чукун ҫул хӗрринче вуншар сад-пахча пӗрлешӗвӗ вырнаҫнӑ. Иккӗмӗшӗнчен, хӑш-пӗр ялсене чукун ҫулсӑр пуҫне ҫитме май ҫукпа пӗрех. Пӗлтӗрхи ҫул кӑна ҫак маршрутсемпе 550 000 ҫын яхӑн усӑ курнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен вара чукун ҫул йӗрӗсемпе 53 ял, 40 пахча ҫимӗҫ туса илекен пӗрлӗхсене пӗрлештерсе тӑрать. Ҫакна шута илсе хула ҫумӗнче ҫӳрекен ҫул ҫул ҫине республика бюджетӗнчен 2020 ҫула 80 миллион тенкӗ яхӑн укҫа куҫарса пама йышӑннӑ. Хулаҫум пуйӑсӗсене тытса тӑрасси вара питех те тӑкаклӑ. Ҫавӑнпа патшалӑх хыснинчен чукун ҫул тытӑмне пулӑшма укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Сӑмах май, кашни пассажир пуҫне республика 200 тенкӗ яхӑн кӑларса хурать. Урӑхла каласан, енчен те хыснаран укҫа памасан, кашни ҫул ҫӳрев билечӗ хальхинчен 200 тенкӗ хаклӑрах пулнӑ пулӗччӗ. Тӗрлӗ тытӑмри усламҫӑсем те ыркӑмӑллӑх пирки манмаҫҫӗ. Кафе таврашӗсем халӗ хупӑ. Унта ӗҫлекенсем вара ҫынсене хӑйсемех апат-ҫимӗҫ ҫитерсе пама хатӗр. Укҫалла кӑна мар, тӳлевсӗр те. Шупашкарта вырнаҫнӑ темиҫе кафе тухтӑрсене пулӑшма пуҫланӑ. Архив текен бар иккӗмӗш эрне тӗп хулари Калинин районӗнчи васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсене вӗри апатпа тивӗҫтерет. Кунне виҫӗ хутчен ӗҫме-ҫиме илсе ҫитереҫҫӗ вӗсем. Кунта та сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Апат хатӗрлекенсен васкавлӑ пулӑшу ҫуртне кӗме ирӗк ҫук. Ҫавӑнпа сывлӑх хуралӗнче тӑрӑшакансем вӗсене хирӗҫ урама тухаҫҫӗ. Эпир вӗсене ҫитеретпӗр хамӑр ӗҫченсене, врачсене, фельдшерсене, водительсене те. Апачӗ тутлӑ, чӑнах та пирӗн ҫынсене килӗшет. Апачӗ ӗнтӗ ку пирӗн калав ӗнтӗ просто чайпа ҫӑкӑр анчах мар. Первый та, второй та пурте пур. Пирӗн иммунитет тытса пымалла пирӗн хамӑрӑн чирлемелле мар. Икӗ теҫеткене яхӑн тухтӑрпа ытти ӗҫчен тутлӑхлӑ апатшӑн тав тӑваҫҫӗ. Сиплевҫӗсем тӗрӗс-тӗкел пулсан кирек епле чир-чӗре ҫӗнтерме те ҫӑмӑлрах пулӗ теҫҫӗ вӗсем. Усламҫӑсем йывӑрлӑхра пӑрахманни вара халӑхӑн чунӗ чӗрӗ-сывӑ пулнине кӑтартать. Медицина ӗҫченӗсем, культура тата вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, соцӗҫченсем, выльӑх тухтӑрӗсем ялта вӑй хураҫҫӗ пулсассӑн е пурӑнаҫҫӗ пулсан, вӗсене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тӳлевне саплаштарма компенсаци параҫҫӗ. Вӑл тахҫантанпах ӳсмен. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ӑна 12 процента яхӑн хӑпартма сӗнчӗҫ. Проекта йышӑнсан ялта ӗҫлекен тата пурӑнакан специалистсем уйӑхсерен 1181 тенкӗ тӗрев укҫи илейӗҫ. Паян ҫак социаллӑ пулӑшупа 15 000 ытла ҫын усӑ курать. Компенсацие тӳлемелли укҫа-тенкӗ хыснара шута илнӗ. Пӗтӗмӗшле вӑл 208 миллион тенкӗпе танлашать. Чернобыльти синкере пӗтернӗ ҫӗре хутшӑннисен ачисене апат-ҫимӗҫ туянма паракан компенсаци те 363 тенкӗ ӳсет. Ку тӗрев 14 ҫултан пуҫласа 18 ҫул тултарнӑ ачасене пырса тивет. Шкул ачисем карантин тапхӑрӗнче дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Апла пулин те хушма пулӑшӑва тивӗҫекен килйышсене тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Нумай ачаллӑ, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесем, сывлӑх енчен хавшакрах ачасем вӗренӳ тапхӑрӗнче тивӗҫекен пулӑшусене те упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ паян тӗслӗхрен вӗсене апат-ҫимӗҫ карҫинккипе тивӗҫтерме пуҫларӗҫ. Ҫак пулӑшу шкулта тӳлевсӗр е ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса апатланнӑ ачасене пырса тиврӗ. Вӑхӑтра тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫсемпе сӑйланни шкул ачисен сывлӑхне те, кӑмӑл-туйӑмне, вӗренӳ шайне те витӗм кӳрет. Ака уйӑхӗн 7-мӗшӗнче эпир ҫак ӗҫе пуҫларӑмӑр. Малтанах списоксем хатӗрлерӗмӗр, ашшӗ-амӑшсене шӑнкӑравласа пӗлтертӗмӗр ҫак пулӑшу пирки. Ҫак хыпара ашшӗ-амӑшӗсем савӑнсах кӗтсе илчӗҫ. Пирӗн шкулта ҫак пулӑшӑва илеҫҫӗ 111 ача. Кашни ача валли апат-ҫимӗҫ хатӗрлерӗмӗр пӗр пакет. Республикӑра шкул ачисен апатланӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ытти чухне кӑна мар, дистанци мелӗпе вӗреннӗ чухне те. Апат-ҫимӗҫ карҫинккисене 5 куна ҫитекен ҫимӗҫсене пухаҫҫӗ. Вӗсене апатлану комбиначӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Манӑн икӗ ача вӗренеҫҫӗ ку шкулта, 3-мӗш тата 7-мӗш класра. Пысӑк тав сӑмах каласшӑн эпӗ шкула. Пирӗншӗн ку пысӑк пулӑшу. Пулӑшупа тивӗҫтерме ятарлӑ график йӗркеленӗ. Унпа паллашма шкулсен сайтӗнче е телефонпа шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пулать. Хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗ 16 сехетре эфира тухать. Килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.